Yie ndiev luc nzengc lengh hnaangx. Yie muoz mingh aqv laaix, se nzioux nzengc hnyangx, yie gengh 微信 gengh 抖音 nyei ziouc zipv duqv mueiz aqv. Yie yaac zipv duqv mueiz aqv. Ninh naaiv ziouc Wang Heix, ninh weic duqv yiem yie mbuo naaiv koux nyei mbuox, buoz mienh waac, yie mbuo buoz mienh, buoz mienh, buoz mienh. Yaac Wang Heix mueiz taux yie mbuo mangv sang mingh. Yie mbuo, yie daaih sienx mbuo mueiz nyei mbuox, 要做 weih huaanx naaiv kuaaiv, mueiz nyei mbuox nzuqc zorc duqv longx, mueiz yaac haih mborqv nzuqc. Yaac cun maaih congx paax, congx naaiv horc yauc siouc. Yie mbuo hungh nyei mienh, yie mbuo mangv sang mienh taux zipv duqv mueiz. Yie mueiz yiem Facebook aqv. Hungh heix mueiz taux yie mbuo mangv sang nzangc. Yie mbuo maaih nyei mbuox maaih nyungc waac yie mbuo ninh haih yiem naaiv, ngaaix qi biv dingc zauv wuic aqv. Maiv longx, maiv longx, maiv longx, maiv longx, maiv longx. 来来，我 OK OK。 Aa, hov daaih. Maiv longx, maiv longx, maiv longx. Ninh naaiv hingh weic, hingh weic, ninh naaiv yiem 彰化 weic zuqc meih taaix hungh heix aqv. Taaix hungh heix. Gorngv hoic meih haiz duqv longx loh. Meih yie daaih yie nzueic aqv. Yie angv haaix taux meih jangx. Zuqc daaih, zuqc daaih, zuqc daaih, zuqc daaih, zuqc daaih. Meih mv zeiz naaic 送茅台 maah, meih mv zeiz jiex qangx tengx nzueic yie maah. Aa yaac, hungh heix, ninh haiz yie naaiv weic zuqc meih mbuo nqoi fingx, nqoi fingx. Zeiz yaac yie zipv deix meih mbuo, yiem 抖音 zipv deix meih mbuo yaac. Taaix hungh heix ninh haiz yiem 村口 naaiv nor weic zuqc meih mbuo, zuqc meih mbuo nqoi fingx. Njiec zuqc maaih 时间 taux yie mbuo mbuo se mingh nzaaux oc. Haaix mingh, haaix mingh, haaix mingh, haaix mingh, haaix mingh. Nqoi fingx. Se nyei mbuox Iu-Mienh, ninh hnoi nzuonx daaih cing biauv ndongc daaih mangc yie mbuo ganh nyei mienh hungh. 是很贵啊，桂林，桂林，桂树成林，桂花，桂花，香飘万家。我们是因为一种植物很多，桂花树很多而得名的。 Ninh gorngv Guei-Linh oc, guei naaic mbuo gorngv jiex kaeqv waac, ninh gorngv mbuo jaaix haic naaic. Guei-Linh, Guei-Linh mv zeiz gorngv ga'naaiv jaaix oc. Ninh mbuo gorngv Guei-Linh naaic, ninh mbuo naaiv ninh mbuo maaih diuh, maaih nyungc ndiangx, maaih diuh ndiangx, maaih diuh biangh nor, ninh mbuo heuc guei-huaa naaic, ninh mbuo yiem naaic, ninh mbuo Guei-Linh weic laaix diuh ndiangx, weic laaix diuh biangh duqv buoz daaih hnangv naaic. 然后桂花是什么时候开的，你们知道吗？不是春天花会开，是这个时候，秋天，农历8月15之后，就是金秋10月的时候，就是桂花开放的时候。 Ninh mbuo nyei mv diuh guei-huaa naaiv naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv yiem mbuo cun nyei ziangh hoc nqoi biangh oc. Ninh mbuo yiem naaiv mbuo 8 hlaax 15 jiex liuz naaiv, yiem mv deix dorngx naaiv ninh se daaih nqoi biangh naaic. 就是这个时候哦，我们大街小巷都有可能闻到桂花的花香味，所以这个季节您来桂林就来对了哈。今天呢，我们是坐船游漓江。 Hnangv naaic naaiv mbuo norm ziangh hoc oc, naaiv mbuo daaih nziaauc naaiv Guei-Linh naaiv mbuo daaih zuqc, daaih zuqc haic naaiv ziangh hoc aqv. Ih hnoi naaiv maaih kuv ziangh hoc naaiv dangh ninh dorh jienv mbuo mingh zuiz dangv. 然后今天的行程啊，佳佳先跟你们讲一下。早上我们是9点半钟的船，坐船游漓江，船程行程大概是4个小时左右。我们的中餐是在船上用的。Ih ndorm naaiv mbuo yiem naaic nzangv, yiem naaic ndaaih gu'nguaaic oc, mbuo nyei nzangv naaic dangh nduoh norm bienx, nduoh norm bienx liuz mbuo zueiz naaic nzangv gu'nguaaic biei norm ziangh hoc oc. Mbuo loz-aanx hnaangx mbuo yiem naaic nzangv gu'nguaaic nyanc ih hnoi. 我们坐车到码头大概是1个小时左右的车程，坐车到码头，9点半钟的船。下船之后呢，佳佳会带你们走过一条街，一条商业街，叫做西街，洋人街。 Ninh gorngv dangh ninh dorh jienv mbuo mingh taux huaav ท่าเรือ naaic, yiem naaiv mingh ประมาณ yietc norm ziangh hoc nyei ziangh hoc. Naaiv mingh taux huaav naaiv ninh gorngv maaih norm mbuo gorngv hnangv nor naaic ตลาด naaic oc, ndau yie yinh nyei ตลาด naaic, yiem naaic ninh mbuo maaic ga'naaiv nyei ตลาด wuov nyungc wuov naaic, dangh ninh dorh jienv mbuo yangh jiex naaic mangc gaax nor. 桂林到阳朔坐车的话，1个半小时，70公里左右。我们是坐船顺流而下，4个小时到阳朔。之后穿过西街，我再带你们坐车回桂林，1个半小时左右的车程。4个小时到达阳朔。有句话这么说的：桂林山水甲天下，阳朔风光甲桂林。群山倒映山湖水，无水无山不入神。桂林山水甲天下，阳朔风光甲桂林，这个可以。 บางที โอ้โห มันศัพท์มันเป็นบทกลอนเนี่ยก็แปลยากนะครับ ก็บอกว่า 桂林风景甲天下 naaic, haaix dauh yietc norm lungh ndiev nyei mienh haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv 桂林 naaic, 桂林 deic naaiv naaic, เป็นเมืองที่แบบว่าทิวทัศน์สวยงามที่สุดนะ ทิวทัศน์สวยงามที่สุด แล้วก็ 阳朔 Mbuo daaih mbuo geh jienv nzangv mingh taux 阳朔, 阳朔 naaiv aengx gorx nzueic 桂林 naaiv, aengx gorx nzueic naaiv 桂林 naaiv, สวยกว่า桂林อีกนะ 阳朔 แล้วเราต้องไปสัมผัสดูนะ 是泰国瑶族，他是最会用中文。这位是我们的老师，全部我们是会说面华，我们的面华跟你们现在给你介绍你自己一下，说你是哪一个地方的人，哪一种 名字、年龄， 还是年龄，还是单身，不单身， 生日。开玩笑，开玩笑。 那我介绍一下啊，宋振龙，105后九，洪仔，2005年，一岁，中国永州江云县渔民，渔耕渔，渔耕渔，过山瑶， 过山瑶。 麦空万黑东转民屋了，早。以后欢迎大家去我们那里玩。然后可以给你们唱一个歌。 好。 然后唱的不好听，不要紧，不要紧。我唱的不太好，有点聋啊。 Yie baaux nzung mv longx nor, mv dungx mbaix buoz oc. Mv dungx longc buoz-kuang mbaix buoz-mbiaac, longc buoz-mbiaac mbaix buoz-kuang duqv. Jaaix qiex daaih taux Iu-Mienh laangz, Iu-Mienh ziouc nongx baaix dauh dingc, Iu zungv heuc jiex diuh zanc Iu, Yie cuotv huoqv. Jaaix qiex daaih taux Iu-Mienh laangz, Iu-Mienh ziouc nongx baaix dauh dingc leiz, Iu zungv heuc jiex diuh zanc Iu, Iu zungv longx diuh yie cuotv huoqv. Wuov heuc muoz daaih taux yie mbuo Zong Guoqv. Hnangv naaic nor mbuo maaih diuv yaac ongx nzengc, mbuo bun ninh hopv ndaangc bun mbuo. Yie mbuo mingh mienh laangz loh. Naaiv nor cin hnyangx mienh laangz orqc. Gorngv cin hnyangx mienh laangz mangc gaax. Naaiv ninh mbuo daaih zipv yie mbuo loh. Camv haic oc. Naaiv laangz ziouv, laangz ziouv daaih zipv yie mbuo loh. Laengz zingh. zong kuv daaih loh. Laengz zingh camv oc. Janx-baengh nyei muoz-doic oc. Janx-baengh nyei muoz-doic. Mv baac se deix wuov zanc mbuo mienh mbuo wuov zeiz zuqc zoux gong. Yie mbuo nyei zoux gong wuov zanc mbuo zuqc mv zuqc wuov, mv zuqc mingh laengz jangv, mv zuqc jangv. Naaiv se zeiz yie zorqv zoux ninh sienx daaih nyei houx. Naaiv yangh hnangv nyei. Yie zeiz zoux houx zoux nyei. Naaiv yaac zeiz zoux houx zoux nyei. Yie wuov aengx bun ndie maaih houx hauv camv nyei, lorqc se gorngv lingh sic daaih baac yie naaiv mienh haiz wuov mbuo daaih kaaix weic nyei. Naaiv yie mbuo nyei deic-bung aqv, yie mbuo deic-bung nyei houx aeqv, maaih nqorngv hnaangx, wuov zanc nyei nqorngv hnaangx mbuo haaix dauh mienh ndongx duqv yietc hlo yietc hlang, ninh gorngv norm biauv butv zoih. Ninh gorngv butv zoih se maaih nqorngv hnaangx beu oc. Se maaih naaiv, maaih lui, maaih nqorngv hnaangx, maaih lui, maaih leiz-dorn, maaih weic-junh, maaih leiz-sin, maaih houx, se norm jiex goux. Mv norm se zoux janx-zeiv nyei lui-houx, yie mbuo deic-bung Jiex Lingh Dienc janx-zeiv nyei lui-houx oc. Mv norm se zoux jiem-siouc nyei lui-houx. Jiem-siouc gorngv waac dangh mbuo yietc nyungc nyei. Jiem-siouc gorngv heuc zoux m'nqorngv-citv, se mbuo gorngv heuc zoux gorx san nyei oc. Cing-cing gorngv waac dangh mbuo yietc nyungc oc. Lui-houx se zeiz naaiv. Naaiv se jangx yie zoux ga'ndiev ndau, haiz zoux huv binc yauz ndau. Yie zoux naaiv janx gorngv waac nyanc hnangv. Gorngv gu'nguaaz mbuo yiem lungh cun hu, mbuo ninh mbuo nzuonx naaiv mbuo yiem mv guenx aqv. Za'hmien mv bieqc aqv.